A dúirt me len na bláthe, nach suúach an áit a foiise le bheith duine bhéir. Sránta súsa teo le bruach na háile, gan fuamh a chloch lás agus sálach ar na néal. Áit bhradach, lán na ceo agus farge cháite. Ní scairtean an gníana teo ó luan go sáran le gríondar a chur orm. Ruga an scríbhna a suntasach Liam Ó Flaherty in seo ar Ilan Aran sim líon 1896. Tá clú agus cáil ar Ó Flaherty maial ar na dánta agus scéalta a bhí scríbhta aige. Bhí an tionchar ag an Ilan ar a chud scríbhnóireacht agus tá sé sin le feiceáil ina chud d'oibre. Dás sé suas in Gaeilge na Gcapaill in Inis Mór. Is áit fascia ag Gaeilge na Gcapaill. San an, bhí daoine ag fearmóireacht, ag pléine na hainmhí, ag plé le talú, agus bhí daoine gisca freisin. Is saol thar bheith tradisiúnta a bhí ann. Chuaigh Liam ar scoil i bhfearann na chuirce, an chur go a theach i Gaeilge na Gcapaill. Bhí an tionchar ag a bhuintir David O'Callaghan ar Liam. Ba é David O'Callaghan an chéad duine a thug faoi deara an bua a bhí ag Liam agus ag Ghairtam mar scríbhneoirí. Bhí David O'Callaghan chomála roinnt daoine eile i gcaimhlint leis an sagat poróiste. Bhí daoine chomaí thosta leis go ngeacha fear gaolta le Liam go teachan tagart agus chuir sé buama an. Is óna achtúí siúd a bhaine Liam Ó Flaherty neart uairscéalta. Deall sé i chéad leabhar an-nithe Thy Neighbour's Wife in 1923. Is leabhar é faoi fear a mhara a bhean chéile agus chuir sé sa leaba fataí. San am sin agus an is fiú ba scéal an chorcha é. Níl aon dáilt ach go raibh Aran lorg ar scéalta Liam, agus ar ndóigh tá lorg faca ag Liam ar Aran freisin. A dúirt na bláth craige. Is cuma lena stóir, táman faoi thríocht ag ceol na farraige.